Kroz kulturizam čovek upoznaje druge narode i njihovu kulturu i gastronomiju. Čovek upoznaje druge, a zapravo obogaćuje sebe, otkrivajući nove kulturološke horizonte, uz nezaobilazno ispravljanje iskrivljene slike o nekim narodima i državama. Upravo tako izgleda i naša tek započeta misija Kavkaz, koja je dobila prvu stranicu posetom glavnom gradu Dagestana, Mahačkali, ali i obilaskom Sulakskog kanjona, najvišeg u Evropi. A danas? Danas se priča nastavlja visoko u Dagestanskim planinama. Ovo je Gunib, centar Gunibskog reona, selo koje se nalazi na čak 1800 metara nadmorske visine. Ovde sam došao na poziv Muhameda, mladog momka kog sam upoznao u Mahačkali, a koji je hteo da me kroz ovo mesto upozna sa istorijom Dagestana. Susret nam je zakazao na više nego atraktivnom mestu. Muhamed, selam aleikum. Aleikum asalam, s prizom. A ima li bolje dobrodošlice od ovog pogleda? O, što je to tako, brat? Это сердце горного Дагестана Олгунип. Это очень излюбленное место гостей всей республики. Это получается такая точка, главная точка, откуда выезжают на разные локации наши гости республики. Место, где завершилась Кавказская война, это историческое место и такое очень культурное место. И очень красивое. Очень красивое, да. Для глазах чистая радость. Neverovatno izgleda čitavo selo koje se bukvalno ugnezdilo na vrhu jedne planine. Nije ni čudo što je turistička meka, te danas obiluje i restoranima i mini hotelima. Naravno, kulture ne manjka. Evo je odmah uz nas. Сейчас мы находимся на памятнике Белых Журавлей. Это было построено для воинов, которые погибли в Великой Отечественной войне. Журвали je jedna od najpoznatijih ruskih pesama o Drugom svetskom ratu. Nastala je posle posete Hirošimi dagestanskog pesnika Rasul Gamzatova. On je bio impresioniran memorialnim parkom mira i spomenikom japanskoj devojčici Sadako Sasaki. Sećanje na papirne ždralove koje je pred svoju smrt napravila ova devojčica progonili su ga mesecima i inspirisali da napiše pesmu koja počinje otprilike ovako. Čini mi se ponekad da naši vojnici koji se sa krvavih polja nisu vratili, nisu u zemlju polegali, već su se pretvorili u bele ždralove. Danas ima mnogo spomenika sa ždralovima, ali valja napomenuti da je zbog Gamzatova ovde napravljen prvi, i to sa veoma velikim ždralovima. Получается, se vidite na vrhu žuravlje. Da. Высота каждого žuravlja 250 kg. Sad kad ispoštova smo Gamzatova, koji je veoma bitan element dagestanske kulture, vreme je da pređemo na istoriju. Te upitah Muhameda šta nam je danas u planu. Сегодня мы сейчас с вами поднимемся в верхний аул Гуниб. Мы посмотрим на крепостные стены, Гунибскую крепость. Далее посмотрим места Кавказской войны, где завершилась Кавказская война, где находилась старый аул Гуниб. После этого мы поедем уже в другую сторону, в сторону села Чох. Это аул Чох, это древнее село, где насчитывается более 1600 лет. Naravno, nećemo preskočiti ni gastronomiju, jer kako bez toga? A i baš me zanima šta jedu Dagestanci, pa su jaki kao Habib Nurmagomedov. Muhamed je pomenuo i neki zatvoreni vodopad, ali hajde da ne zapitkujem, vidjet ćemo o čemu se radi. Davaj ne tratim vreme. Davajte pojedin. Davaj. Posle nekih sat vremena pešačenja popeli smo se na malo veću nadmorsku visinu, na svojevrsnu vazdušnu banju za koju se veruje da isceljuje plućne bolesti. Ipak, nije nam ta tema ovde primarna. Ovde smo zbog jedne ruske carske livade. Istorija Dagestana smješana sa istorijom imperske Rusije. No, možemo skazati što nije mnogo smješana, to osnovno poučilo se iza Kavkazske vojne, которая длилась на Кавказе более 30 лет.
Kavkaski rat je zapravo oružani sukob koji se od 1817. do 1864. godine vodio na području Kavkaza, između Ruskog carstva na jednoj, te kavkaskih domorodačkih pretežno muslimanskih naroda i njihovih političkih entiteta na drugoj strani. Završen je mirom, o kome ćemo kasnije pričati, a taj mir proslavljen je ovde, po Muhamedovim rečima. A što je to tako? Это получается Царская поляна после завершения Кавказской войны в 1871 году в Гуни приехал император России Александр II. После гибели Шамиля он решил вернуться, посмотреть эти места. И по приезду он остановился в Гунибе. В Гунибе находится дом, называется императорский дом, двухэтажный дом в форме креста, был построен для него. Он там переночевал и утром, получается, поднялся в верхний Гуниб. И когда он поднялся, в честь его приезда была накрыта такая поляна. Был такой завтрак организован на 330 человек. То есть здесь сидели, за этими столами сидели солдаты, там, а там еще один стол, который перпендикулярен к этим столам. Там сидели высокие офицерские чины. В центре во главе сидел сам император России. И в честь его приезда был организован завтрак. Покривена поляна. Звучи ми као нека позната изрека, али ми и даље није јасно како су ручали у овим некадашњим рововима. Я могу показать, примерно получается таким образом. Здесь человек сидел, колени уходили вниз, это являлся столом. Интересно. Здесь получается, человек мог уйти в другое место, здесь еще один получается стол и сидел. Вот так, короче, были организованы такие столы и стулья. И из этого и возникло такое выражение «накрой поляну». Наши поляны накрывали таким образом. Интересно. Столы с тобой не таскали. Я слышу этого, но никогда не подумал. «Накрой поляну». Ова популярна руска изрека корене вуче из Дагестана, као што сте чули. Pa kad sljedeći put budete pravili gozbu bilo kojim povodom, pa ako na nju pozovete Ruse, recite im mi nakrili paljanu i sve će im biti jasno. No, mi idemo dalje, niz tu poljanu, pravo u šumicu, na sljedeću kulturističku poslasticu. Я думаю, что здесь воздух пахнет, вкусно пахнет. Да, совершенно верно. Здесь очень полезный воздух, очень вкусный воздух. Здесь, получается, у нас выделяются антибактериальные вещества, фитонциды, которые благоприятно воздействуют на организм человека. Здесь у нас находится детский пульмонологический санаторий Гуниб. У кого легкие заболевания, бронхиальная астма и другие легочные заболевания, приезжают в Гуниб. Буквально две недели курс лечения, просто ходят по лесу, гуляют здесь и этим самым лечатся. У овим шумама горње Гуниба налази се већина биљака из Црвене књиге, те је ово омиљена дестинација за све љубитеље природе, али и историје, и то баш због овог места до којег смо дошли. О, какой то памјатник. Это место завершения Кавказской войны. Да, получается, я вам тебе покажу. Вот на этом камне сидел князь Баратинский и ожидал имама Шамиля. Имам Шамиль – это največа историческая личность всех дагестанцев, jer je upravo под njegovim руководством под одну заставу стало всех 30 народа Дагестана. Под руководством имама Шамиля эта война длилась 25 лет. То есть человек 25 лет посвятил своей жизни войне. То есть он воевал, защищал горы, и основа война была ради свободы горцев. Невероятно то, да е после свега любовь дагестанаца према Руси толика, као да су заедно победили некаквог непријателя, а не да су у историји били на супростављеним странама. Ипак мир је донео и просперитет и благостање, а Дагестан је данас један од стубова Руске Федерације посебно у безбедносном смислу, jer je ratnička tradicija Dagestanaca danas u službi Rusije. No, idemo da vidimo kako se Rusija utvrdila u Dagestanu posle Kavkaskog rata. Muhamed, kuda mi idemo? Мы сейчас находимся в укреплении Гуниб. Это Гунибская крепость, которая была построена после завершения Кавказской войны русскими уже.
Ove zidine građene pre više od veka i danas stoje neoštećene, što govori i o kvalitetu gradnje, ali i o arhitekturi utvrđenja. Visina zidova je 7 metara, a širina nekih pola metra i na svakih 150 metara postoji jedno utvrđenje, odnosno stražarnica. Sve ovo je sagrađeno za slučaj ponovnog ustanka Gorštaka, da bi ga spremni dočekali. Novog ustanka nije bilo, te je sve očuvano i danas predstavlja turističku atrakciju, zanimljivu skoro kao pogled na Dagestanske planine. Этот вид, каждый момент этот вид, это... Вид на миллион. Я сам каждый раз с каждого вида впечатляюсь, очень нравится. У Дагестанским планинам се нон-стоп осечате као птице, као ови орлови што стално лете изнад наших глава. Они су уједно и заштитни знак Дагестана, као и у случају Србије, и налазе се на застави. Орел, да, это символ Дагестана, даже на гербе Дагестана находится орел, и он держит как бы в ладонях солнце, мир, солнце, землю. А флаг дагестанский, вот он, зеленый, синий, красный. Застава je zapravo varijanta ruske zastave, gde umjesto bele boje stoji zelena, koja simbolizuje islam, te se zastava tumači kao simbol ruske zemlje na kojoj dominiraju muslimani. No o tome više kasnije, da malo povratim dah od pentranja. Do sivodnja samo izvjesni simbol Dagestana dla minja bila papa. Eta, ona simbolizira čevo šta? Da, tako nacionalni galvni ubor bolje. Dagestanski osnovno im pozivali se mušini, to je muško galvni ubor. Папахи тоже были двух видов. Были каракулевые папахи, они носили обычно взрослые люди, аксакалы, уважаемые люди. А более такой папаху, который белый из овечьей шкуры, это больше носили молодежь, джигиты больше. Такая папаха тоже. Ну, я хочу одну такую папаху. Организуем, нет проблем. Это, искамчио сам одну папаху. Istu onakvu kakvu inače nosi Habib. Mada mi je nekoliko prijatelja već tražilo da im donesem po jednu, pa ću morati da nađem i da kupim još par komada. To bar ovde nije problem, no do tada da se još malo naslađujem prelepim pejzažima. U ovakvim pogledima uživat ćemo realno iz časa u čas, jer sve u ovom delu Dagestana izgleda baš ovako, izgleda prelepo. Na redu je Čoh. Krećemo da otkrijemo i to čuveno selo. Idem. Međutim, na putu ka Čohu, Muhamed reče da ćemo svratiti u taj zatvoreni vodopad. Tek sad mi je objasnio da je u pitanju Saltinski vodopad na kraju tesnaca Saltinske reke. Reče da je to pravo čudo prirode, te da vredi prošetati do njega. I zaista, posle nekih kilometar šetnje, naiđo smo na neverovatan tesnac. Pa ovo već izgleda čudesno. Eto sve čudesno. Проходить надо через камни. Да, осторожно. Аккуратнее. Опа. Летом здесь еще выше будет надо вода. Полегче туда. Зло, да. О, опала. Милина. Небольшой аттракцион. Аттракцион, природный аттракцион. До скоро овај теснац је био тешко доступан, али од прошле године изграђен је систем сајли и мостова, те је за све туристе постало приступачно место. Чујеће. Drveni most kroz pećinu. Avantura broj 2. Dobro, finu nosivost ima kad mene može... U viropki moram držat. Harašo. Ivo, prohodim. I posle nekih 300 metara kroz tesnac i susreta sa rekom turista, dođo smo do kraja i do pomenutog Saltinskog vodopada. Nije sad u punoj snazi, ali je u punoj lepoti ambijenta, kao što vidite i sami. Ovo je zaista čudo prirode.
Мухаммед, я в восторге. Я просто удивлен, у меня нет слов. Это сделали дагестанские мастера, либо природа. Это сделала дагестанская вода. Да, получается, миллион лет вода точила это все. И здесь наверху тоже получается, это все образовала вода. Постоянно текла, текла, и она пробила это все. Летом, когда будет полноценная вода, здесь будет намного больше воды, и даже все может заполниться тоже водой. Zapravo dobro je što smo sada došli, jer kada je nivo vode visok, ovde dolaze samo avanturisti. No ja vidim što je to sad za turista velika atrakcija. Da, конечно, это как бы и сейчас людям интересно, а когда летом здесь люди купаются, прыгают, дети здесь сверху вниз. Возможно купаться? Конечно, можно. Вот наши дети маленькие, вот здесь, которые живут рядом, они отсюда поднимаются сверху вниз, здесь небольшой бассейнчик образовывается, прыгают, купаются, делают сальто. И такое очень хорошее место для детей, для горцев, чтобы воспитывать горцев. Невероятно. Čovek prvo pomisli kad dođe u Dagestanske planine da je to to, da ništa ne može da nadmaši neverovatne pejzaže. A onda se pojavi neki ovakav tesnac i vodopad i unesu pometnju u top listu najlepših mesta Kavkaza. Ništa, ja ću da zavirim malo i dole. Rekoše mi da je dole pogled još bolji, tako da uživam u ovom vodopadu, a i vi, nadam se da će Sava to uspeti da kadrira, da prenese zapravo kako ovo čudesno izgleda. Nije lako zaista osvojiti kamerom ovo mesto, jer u oku sve ove slike su 10 puta lepše. Možete samo da zamislite kakva je privilegija i kakav užitak naći se na ovakvom mestu. Zaista u Dagestanu čovjek može da se naslađuje prirodom non stop. Ipak kako smo tempo zadali od jutra, mislim da je vreme za jednu malu pauzu, pa da vidim šta su na tu temu smislili moji domaćini. Iako sam mislio da će pauza biti organizovana u nekom usputnom kafiću, nisam očekivao da je on već na putu kroz tesnac, a još manje da izgleda ovako. Pa ima li boljeg mesta za drugu jutarnju kafu? Jedino što me je bunilo je to što je samovar samouslužni, a nisam bio siguran ume li Muhamed da ga koristi. On kaže da ume, a ja navijam za to. Eto šta ti je samo uslužni kafić. Nema da sedneš da te posluže, nego i da skuvaš sebi kafu. Ipak, koliko god se trudio da me ugosti, voda nikako da provri. Pa nam je doletela pomoć. Profesional. Profesional. Lokalni kafeđija koji vodi ovu jedinstvenu ugostiteljsku radnju začas je raspalio vatru, te je kafa uskoro zamirisala. Doduše malo specifično, ali opet donekle poznatim mirisom. Pa da vidimo o čemu je reč. Kofe po dagestanski, s pahpaham. S pahpaham? Što je to tako je pahpah? Пахпахом это длинный чай, вкусный чай, то есть высоко наливаешь. Это обычно чай так наливают, но я решил кофе тоже так вам налить. У Дагестану чай се консумира више пута дневно, па ево и овој комбинацији са кафом. Нередко кафа се пије и од урбеча, оне посластице које смо јуче пробали на пијаци у Махачкали. Заиста занимљива традиција кафенисања и испијања чајева. А занимљиво и место где све то практикујемо. Pridružio nam se i Zagid, lokalni mladi vodič, spreman da nam pomogne na daljem putovanju. Pa da nazdravimo proširenju društva. Napokon kafa, iza Savu, evo je, ali Sava će malo da sačeka. A ja da probam tradicionalnu dagestansku kafu, definitivno nešto novo. Pa sjepski živeli. Sahli, pavarski. Kak? Sahli, pavarski. Sahli. I posle ove manje kafe pauze uputi smo se nazad u Gunib, planinskim putevima koji neretko nisu pokriveni ni asfaltom.
To zapravo upotpunjuje čitav doživljaj, jer je kretanje magistralom i duže i monotonije. Ovako realno najbolje upoznajete Dagestan. Dobro, možda za nijansu bolje kroz gastronomiju. Moje samo ljubimo je. Da se i čas. Kafe Gamstulj. Iako je planinska dagestanska kuhinja za mene trebala da bude iznenađenje, čekalo me nešto sasvim drugo, to jest neko sasvim drugi. Poznato lice, Kazbek. Došao je iz Mahačkale samo da me pozdravi. O, gužva. Здравствуйте. О, Вошко. Привет, как дела, как настроение? Как тебе наш Гунив, жемчужина Дагестана? Я в восторге. Не знам дали сам више одушевљен природом, братским приемом или овом трпезом. Заиста Дагестан ме полако осваја. Вообще я в восторге. Природа восхитительна. Это чудо. Я рад. Мы рады все, что вам нравится. Мы старались, что вам понравилось. Но природа сама по себе, конечно, мы сами по себе. За непуна два дана некако сам изгубио осећај да сам у страној земљи, међу народом који сматрамо далеким, а заправо осећам се као у Србији, као, на пример, на Пештеру. Сличан карактер, дух, човечност. То је оно што краси и Србију и Дагестан. Па ми је заправо већ после овог дана доста јасније лице Русије, koje je jedinstveno, jer sve objedinjuje na najbolji mogući način. Do da ne pričam ja puno, već da pustim Kazbeka da priča ovim džakonijama pored nas. Nada ni govoriti, ni smatrati, da nada probovati. Nu, хорошо, ja хочу, но хочу знати što je to tako. Nazvanje? Prigotovim iz djez. Eto u nas čičevični sup. Čičevični? Čičevični sup. Хорошо. O, interesno i bogat. Da, eto u nas plov. С говядиной. Плов. Плов. По-сербски пилов. Пилов. Это у нас пилов. Много е сличности между нами и у трпези, али то е резултат некадашњег широког отоманског утицаја. Ипак, то нам је још једна везивна тачка с дагестанцима. Идемо даље. Это у нас чуду ботишол, называется с творогом, сиром. С творогом, да? Чуду. Да, чуду. Чудо. Чудо. Чудо, чуду. Чудо. Да. Dobro, srpski i ruski jezik imaju sličnosti, iz iste su porodice, isti koren jednog jezika, pa nije čudo što se razumemo kad je u pitanju čudu. Вот, это уже можно не говорить, сам понимаешь, что это огурцы, помидоры, сыр. Сыр. Вкусный сыр, да, местный. Можно попробовать сыр сразу? Нужно, нужно. Вилка нужна, не нужна? Как хочешь, как тебе удобно. Врхунско домаће. Osjeća se svaka lekovita biljka koje krave pasu po ovim vrletima. Ну, Казбек, što делать сейчас? Есть. Есть? Да. Работать вилкой и ложкой. Хорошо, но это не конец дня. Это только начало. Только начало? Только начало. Ну, мы много ведь увидели. Мухаммед показал такие красоты. Это как бы начало красот. Продолжение следует. Taj nastavak se tiče narednih dana i plana koji je Kazbek napravio za našu malu ekipu, koje će se trajno pridružiti za gid, moma koga smo danas upoznali, jer njegovim vozilom nijedna prepreka na putu neće biti nezaobilazna. No pre svega da uživamo u ovim čarolijama dagestanske kuhinje, a posebno u čudu. Uzna. Odlično. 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 Kako je ti maladjec? To što, savješenstvo vladaju srpskim. Eto, za samo jedan dan Kazbek je naučio par srpskih reči i baš oseti moment kada ih iskoristi, da razveseli atmosferu. Ipak u dagestanskim planinskim krčmama za atmosferu se koristi jedan tradicionalni instrument, nalik na tamburu, a zove se kumuz. Igrom slučaja, taj instrument je u ovoj krčmi bio u rukama Murtazalija, koji je inače otac našeg saputnika Muhameda. Pa kad imamo priliku da se i na taj način dotaknemo dagestanske kulture,
bilo bi glupo ne iskoristiti to. Zamolih Murtazalija da radi kvalitetnijeg zvuka izađemo ispred. Doduše ne samo zbog zvuka, već i zbog ambijenta. Da nam Gunib bude scenografija. Pa evo kako zvuči Dagestan. Sad kada ove zvuke sklopimo sa kadrovima ambijenta, sve dolazi na svoje mesto. Iskreno zaigralo mi je koleno, ali niti znam kako se uz ovo igra, niti hoću da rizikujem da izazovem smeh prisutnih. Dok je trajala ova tačka, neko je primetio da cupkam. Bio je to Mažid, legendarni igrač lezginke. Čovek koji je nastupao čak i u Beogradu, prenoseći tradicionalne igre Kavkaza. E pa kada sretoh takvog čoveka, red je da naučim da igram čuvenu lezginku. Oće mnogi govore što pa svemu Kavkazu, a te lezginka, lezginka nije. Lezginka rodina Dagestan. Lezginka je vrsta folklornog plesa koje je dobilo ime po narodu Lezgini. Ovaj ples je vrlo popularan u reonu celog Kavkaza, pa i u okolnim narodima, Osetinima, Čečenima, Gruzinima i drugim. Pleše se solo ili u paru, a muška uloga je značajno življa i brža pokretima od ženske, koja je mirnija i sporija sa kratkim koracima. Eto, ja moram da naučim ovaj teži pristup. Čas naučim. I evo počinje moj prvi čas lezginke. Usmatri. Raz. Dva na sto kutak. Raz. Dva. Raz. Dva. Raz. Dva. Raz. Dva. Хорошо. Теперь стоп. Теперь назад то же самое. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Kretanje nogu nije komplikovano, pa idemo dalje. Sposobni učenik. Spasiba. Tak, сейчас мы сделаем так руки. Так, возьми эту левую руку, согни. Это кулак. Во. Вот здесь прижат. Это же кулак. Во. E sad igra već dobija svoju prepoznatljivu formu. Правой ноги, смотри. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два, раз, стоп. Теперь назад, когда идем, руки меняем. Ага. Раз, два, раз, два. И тако корак по корак я научих основно. Али ми за мотивацију ипак треба приказ како лезгинка заправо изгледа. Мажгид рече, ево стани и гледај. Назад пошел. И теперь пошел сюда, это... Это самое простое такое. Понятно, да? Еще? А сад, да ли мне ясно или не, видеть ему. Ред е да се я опробам край майстора ове игре. Ne izgleda loše. Mogu da prođem. Hasa! Hasa! E sad sam spreman za neku dagestansku žurku, ako naiđe. Međutim, vreme je da idemo do pomenutog sela Gor.
a na putu ka tamo nas je uhvatila kiša, sve do vidikovca koji je bio natkriven. Bez obzira na kišu, i pogled na gor je bio veličanstven. Каждый шаг в Дагестане – это смотровая площадка. Да. Сразу. Но это имеет крышу. И это счастье, потому дождь. Да, нам повезло. Нам везде по жизни везет, потому что мы оптимисты и с правильной стороны показываем все эти места. Перед нами Аулчох. Это очень старинное село, переводится как стоянка, остановка. Отсюда проходил один из веток шелкового пути, великого шелкового пути. Здесь останавливались купцы. И потихоньку, благодаря этим купцам, здесь развивалась культура, и село тоже развилось. Ово село су населявали само богати трговци, и овде још у дравна времена развијен посебан вид пољопривреде на својеврсним терасама. Како је овде заправо поражен персиски вођа Надир Шах, ово место има и ту историјску важност, те је заиста престиж овде живети у овим гнездима. Тому дође као нека врста дагестанског дединја. Znači, samo najbogatiji ljudi su ovdje kuće imali, a što je to tako je? Eta rukotvorne terase, eta čovske rukotvorne terase, drevnije, oni tože očinje drevnije i kada k nam prijeđal, получается, učenje i tak dalje, Кузнецов, on govoril, što эти терасы возникли вместе с Китаем, вместе это все происходило, это очень древние терасы, и там горцы выращивали разные культурные злаки. Poželek da malo bliže pogledam te drevne poljoprivredne terase, pa se približi smo još malo kolima, iako nam kiša nije dala mira. A i nema veze, dan se bližio kraju. Dan koji mi je približio Dagestanu toliko, da sam zaista počeo da uživam u svemu. I u nakritoj poljani, i u istoriji, i u čudima prirode, i u kafi sa čajem, i u dagestanskoj hrani, i u muzici, i u igri, i evo, i na kiši, koja mi ne smeta, jer dobih tako željenu papahu. Tek smo dva dana u Dagestanu, a već mogu da kažem da je ova zemlja čudo. Ovo je biser Ruske federacije, ovo je mesto gde svaki kulturista mora stremi da dođe jednog dana. Mi imamo tu sreću da smo još nekoliko dana ovdje, tako da pratite i naredne epizode. Čujem moju pesmu. Vidimo se. Čurni glaza, spominaju.